Makané tolih nak tuun nana mah. Sura, Pak, di cingak ya, Bos, nggih. Dan pada nyekirang, icén bantuan, Bos, nggih. Ci dong ngajuang bantuan nyén, Pak. Nah, degil, boy. Kéngkén. Eh? Adi kedék, Ci. Kedék mana? Adi kedék. Seumur hidup, dompet aja nepuk endut misi jeriji. Maksudnya? Oh, berarti kéné ini jalan. Coba. Oh, bagus. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Bungut cintut koné misi gergaji. Iya. Jeriji. Jeriji. Oh, jeriji. Sugra Jero Gedé. Ih, mangku deh. Jumah cang ada né jelék kéné Jero Gedé dah. Jero Gedé nya. Jelema rumun gedé gén désa. Besik. Oh, besik. Sing cang di. Sing dagang rujak, oh. Adi mreng rujak. Seru kan bola. Sing mumbah cubekné. Bola itu dong seru nawang. Oh. Seru. Tapi seruan cang misi klimpit. Mai, mai, cang nyantok, cang nyantok. Dija nyervis batis né. Maksudnya nyervis batis kéngkén? Jero sok beker modifikasi mesambung. Dija ngelas né. Kan kenapa jelemané? Is, is oke kali ya. Is. Kenapa, sayang? Né mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Badingah beli. Apa? Né mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit, beli? Karena kucit dilahirkan oleh bangkung. Kenapa ada bangkung? Bangkung melahirkan kucit. Dan kenapa ada kucit dan bangkung, beli? Hasil perbuatan daripada kaung-kaung ini. Nyé orang ci kaung. Ci. Ci orang kaung. Cang orang kaung. Cang kaung. Nah. Nah, kemudian tuh. Nyi lemah-lengah penawang kaung teka dungé kan aja deh naik. Oh, nah coba. Mih. Lu nak nengil, Nyi. Kan kéngkén. Agak manja dan romantis ada. Itu mau brengsek, timpal ini doang. Kéngkén, kéngkén. Tuh, kemarin nengok coba wadahnya tuh, terutama bungut dan rengah tuh. Raya. Orang entut misi driji. Entut misi driji. Aw. Mana tuh? Ini main besik. Hah? Sikat kloset tuh. Kloset, ya? Orang batas modifikasi. Batas modifikasi. Apa? Saya sudah modifikasi orang. Modifikasi. Sobisifikasi. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa. Oke. Kan, emang aing, nah, orang itu melengah. Coba modifikasi. Sobisikasi. Ah, si bisa sejiwa. Oh. Seperti apa sih? Ci bungut ci kayak jebak. Nyén sebenarnya tuh, nyén sebenarnya. Lah, tau ke rumah lu. Oke. Itu nak barang gitu, nah. Jangan, sing gitu. Cintaku utuh padamu karena aku sudah membutuhkannya. Ah, ya, karena lu ngujang bang sih. Tadi bang sih ngomong butuh, eh. Ya jangan, Imam. Tolong dimainkan aja. Apa? Butuh, eh. Tenang, tenang, weh, tenang, anak lo cuma mau sing ngerti. Mertan, mertan, anak lo ada di kupingnya. Weh, baru ngerti. Di kuping. Udah cicacan aja, Cina itu. Oke, oke, benar nih. Gendingan, gendingan. Oke, oke. Gendingan. Raga lempung, magelerang. Tit, bong, tit. Ngalas medon intaran. Kanyo manis kemu madu. Badannyane kadi badan celeng. Eh, tenggelang ibu ya masih bisa. Rambut enam sama ngemu riris sesuai nyangke. Kembang. Beli mara doang, beli. Aduh, loh. Engken. Engken. Aduh, aduh. Weh. Engken. Tadi dini ngejang pao. Ini mara brengsek, nenek. Apaan? Cupet, nenek. Engken. Dia orang Cipao. Tuh, tuh, tuh. Eh, ini adane lengenan. Ada lengenan. Tuh, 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 tuh. Ini adane pakaian, lengan. Pakaian arja, pelajin, bawa dari lemo. Gitu, Pel. Ngenong beci apa? Pen. Ini adane pakaian arja. Oh. Ini beliku niki punge. Oh, ibu-ibu nyang nawang. Oh, liku lah. Pak Dis niki liku nggih, ajeng nggih. Patut nggih. Oh, niki ada liku, né gelungan, né kuningan. Bungut, Cil. Yén né gelungan, né kuningan, né langkir. Né medang sia, pujut. Bener, né pupujut, sampingné pahang né. Di belakang lu. Kadang nawang apa. Béh, jadi jam belum kan, cara nawang seni. Né adan bagian aja liku, Nyi. Bener. Né adan gelungan, né adan badong, Betul. Né adan kebaya. Oh. Paling aget kebaya nyi 30.000 né. Apa? Nawang. Ya, Wak. Bes ngwalek no kelasin. Né liku celekontong mas. Bener, nggih, nggih. Yén nyén kadén ci sponsor né. Nyén. Toko Nyoman. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Thamrin, Kediri, Tabanan. Juga dapat berbagai pakaian. Bebungut ci bagian promo meluap. Yén masalah tuh cang. Begini, Boy. Nejak di Toko Nyoman man support. Ibi kadén beli, kadén beli. Cang ada ibi. Oh. Kan pas ngigel ibi. Hah? Libur kan? Betul. Yang ada ke Toko Nyoman meli kebaya kadén ci telung asa. Sing udah ya? Asa 1.800.000. Oh, mahal. Mana gulung? Gulung. Tawang aja né adan kebaya. Nah. Né adané angkin. Ah. Né kulitné adané ampok-ampok. Mana? Né oncer. Né kamen apa cang. Kan ini apa? Ini apa? Ini nama jero pejalang. Jero pejalang niki lama nggih. Ini patut nggih jero. Oh, lama niki, lama nggih, Gus nggih. Kadi sampura. Bukan ijo sampun wau. Niki lama nggih, jalan nggih. Onyang nawang né adané lama. Nah. Yén jemak limané apa mai, mara lama. Apa ini? Lama. Lama. Lama ukiran Bali bisa didapatkan dari Besi, besi, besi. Eh, batuh lama adané né. Nah, ini misi mutik ini lama nggak sih? Lama. Ini mau parade kita lama. Parade. Parade. Mémén saya ngelag, agak mebungklekan kéné beringket. Oh. Tapi si misi mutik. Kenapa? Ada sih ya. Eh, mutik bulu-bulu. Oh. Bulu. Kenapa adané? Lepek. Eh, orén beli, orén beli. Sing nawang lama aji dua kan magenep-genep orang. Beli nawang, beli nawang. Diuyut, diuyut. Apa? Sareng dadong tompel nyén. Kéngkén. Sesek kan bungut. Aing, aing, siup, siup bungut. Nah, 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 nah. Ayo, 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 ayo. Apa, apa? Ah, dijo tongos né. Apa? Dijo tongos né. Apa? Lepek. Apaan yén beli? Engkén. Beli. Apa? Lepek cang dijo. Oh, nyisih lepek né. Apa? Kobokan. Eh, nyi bani ngorta. Nah. Apa? Ngawag-ngawag. Kobokan. Adi gedé, adi gedé, kéngkén. Cang cuma ngelah kobokan, berarti kéto aja dong. Ngeres kan otan. Orta apa emangné beli? Apa serem kan beli? Gumi di Kalidasa grubug. Nah, coba kawan. Nyi ngudiang wak lua-lua pesu. Lapat-lapat kali jani. Aduh. Iya. Pocol beli dadi nak muani, pocol dadi nak muani. Ngudiang cau dia nyi pocol. Alunan cang nawang grubug gumi. Eh, yén pun nawang grubug, bulan apa cuma wak lua? Ya, apa nyi keliang mana nawang nyi? Apa meh cang mara dadi nak luh nah. Eh. Apa ngawenang cang pesu kanti ketemu aja beli. Ulian cang nawang unduk kéné. Ulian pedalem nyama braya. Dawang bani ngomong. Eh, cang pesu né ngalih nyén dengan benyah dawang bani. Sok-sok tahu ke nyén di lemo. Sok tahu sangkal medakon. Apa dawang nyinyul? Eh. Sorry ye. Dong beli. Engkén. Ngawenang grubug gumi di Kalidasa bang tawang beli né. Engkén. Semangan gelem peteng suba mati. Ulian nyén to tawang beli. Eh, dawang bani ngomong né. Ini nak kasus serius né. Kasus serius macam. Ini likit ngawag-ngawag kan ini lagi ngomong. Ngawag-ngawag beli. Engkén, apa dawang nyi? Sing tawang beli. Engkén. Ulian nyén to makada. Engkén. To sangkané nyirimbit. Hei. Eh. Awang. Kalau cang orén beli. Yén pelih bani nuduh anak, nyi matiang cang. Ya ratu beli. Eh, sadé berani beli matiang beli. Ulian pesajan cang orang jadi. Dijo nyi nempoang. Ya ratu, dijo kena nepuk. Cang nepuk ke jago. Nah, ya begitu nyi milu kumo ya, ya, ya. Eh, eh, alih. Oh, alih. Malu, malu, malu. Engkén nyi né. Yén kéné rarat rérot sing rarat rérot sing keberangkatan. Tungkul raga rarat rérot. Bang ada saksi kéngkén. Sing ada saksi. Pokoknya cang dadi saksi. Kenapa ngalih cang? Jadi dong tugasé beli bagian ngalih. Ini ngecek di cang né. Bungut nyi makalo aja dua. Aja beli sing percaya. Ini tegil-tegil bani, nyi betuan tegil bani, beli bani ngomong. Iya. Siap. Eh, eh, tolong. Tolong jangan kita. Sing beneh kéto beli. Jani beli tugas tiang ngalih ngirimbit matiang, ya pang bedik kena mati dini di guminé. Tiang jani ngorahin nyamané. Kéto pang sing pesu. Kéto sing. Men kéngkén. Lah ni raga bareng-bareng. Kita kan sejiwa. Suba ja kéto beli. Artiné bagi tugasé. Kéto. Né ngorahin nyama braya, eh. Né ngorahin nyama braya. Nah, ya, kena, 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 kena. Di subané nyidang beli matiang ngirimbit orin san tiang. Lah kéné nah, gisi nyi munyin nyi né. Jadi alih cang ngirimbit, kalau mending sing ada apa-apa nyi alih cang. Pokokné cang tanggung jawab munyin. Hah, kebo nyi kéné? Terus begitu nah. Oré-oré nyamané to pang awak-awak pesu. Nah, alih matiang, matiang ngirimbit. Masa ngirimbit, eh? Tapi ada beneh nang ieu. Jani nang pang kuda ada nang mati di Kalidasa. Ngirimbit tuh selalu ada kalau yang ngejoh. Nyilep-nyilep kéto. Tapi yén dinga-dinga nak udah sakti koné saja. Apa? 105 umurné nu idup. Jadi kéné, kéné, sisi kemana langsung mana aja cekok bawangnya, matiang. Omong sih. Kéné. Nak sakti né cekok, kemo tondén ci cekok, ci bangga maluan. Sing tegul nasné. Sing ngidang kéto. Carané kéngkén. Ngéko daya raga. Maksudné? Nyaru-nyaru sing nawang berita. Yén bo pinjep ka ditu adéng-adéng matakon, kanti ya kepelek, bo ya nyak ngaku, mara cekok wong. Nah, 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 nah. Yo, ingat, Yan. Yuk. Biasang bo malu. Nah, nah, nah. Santai malu. Yuk. Nah, jalan. Lagi ya. Ya, sana rumah. Oh. Yo, mana? Né bebujur pura dalem né. Hah? Yes, kan? Oh. Wéh. Ngirimbit 14 Februari. Sing misi. Sikat ngirimbit apa? Sing nak mini nomor 9 né, apa rumah nomor 9? Eh, ini mana sikat? Wis, banyak kéné, banyak kéné, mana sih? Serem yo. Yo, yo né, yo né nomor 9 né, yo, Bo. Sesekan aja. Mé. Hei. Hei. Merimbit. Rimbit, Mé. Ada padik-padik. Merim, merim. Pang kuang keren, merimbit, merim, merim. Hei. Rim. Nah, sakti di awak, Panji. Merimbit. Sing kéto. Wéh, cek suwung mana nih, Ci? Inget, Panji. Tegak, Panji, malu. Nih, ayo, suwung. Tegak, tegak, Panji. Engké, engké. Nah, cang. Oh. Mémé. Ngen, ngen, ngen. Udah salah disiap, Ci. Nyén, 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 makalukan, makalukan diwang. Yang ada kuluk ke depan sih. Kaluk, kaluk, nyén, kaluk. Tiang, Mé, tiang. Tiang, Mé. Inget nih, jago ban sida ngawak ngomong. Nyek boy, nyek. Antos, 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 ini lakar pesu. Antos, malu. Lan, lan, dadah, Bang Bebe. Mémé. Tiang, tiang, mriki, Mé, nampak. Oh, antos malu nah. Nggih, nggih, nggih. Megang gangwang tuun. Ampun lingsir. Oh. Wong kewah bener. Patih sakit, magenep sakit. Kenapa begini, ah? Oh. Onyang kena pangingat. Yén, yén. Berarti yén, yén. Nyén. Sengap. Oh, celang berarti tu. Oh, nu luung mata, eh. Oh, ah. Kena, oké? Kena. Nyén, nyén. Nyén. Ada, aduh, dijauh untuk layah sana. Nyén, ayo, ayo, ayo. Nyén. Ketok tompel. Bas makelo. Bang, kenapa, Nek? Payo makeno. Nyén, nyén, nyén. Oke, lé, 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 lé. Aja joh, eh. Si tepuk mémé. Bukan. Aja tambah ketemu jang mémé tu. Wah, ucap. Oh, kemakejang. Oh, nyamo-nyamo dini di Kalidasa, liu nang tawang. Ané tawang, ané idup tawang. Ané mati tawang masih suba. Né mangalin, né sumuran mémé liu tawang. Nah, liu tawang ané mati. Nyén sing tawang jani mémé ya ora paling tua dini di. Paling sakti ya. Ah? Sing, maksudé, yén ba tua ten Déwa Ratu, luung ati kéto maksudé. Oh, mémé ngoyong di bucun désa kéné lah. Di jaman, nah. Suba di ngorta tanggal 14 ke TPS. Coba genep lah tua udah kéto. Oh, iya, iya. Sing teka nyén. Yén anu mémé milu kema. Pemilu tu harus milu. Mémé dini ngoyong ke didian. Oh, dini. Ah, didian menyén meneng panak sing nu. Ben. Apa ben cucu panak, bong. Umuré kuda jani? Payan wilang méh boleh kén 100. 105. Maya apa jak dadong, Cang? Tapi bodoh. Dadong, Cang, tidak bisa ngeliak kan, mé berarti ajak bareng-bareng. Sing, mé, maksudné dadong yén dia tepuk nang liak. Oh. Mé, mé. Mé, mé. Kan tawang dadong tiang, eh. Tawang, ujang sing tawang. Cang sing nawang, kuyu nawang. Awak. Mesti tu cenik. Cenik. Pemati dadong, maro ada cai. Ajéneng mémé 100 sekian umuré. Kuat ketuun nu dong. Ah, jalan posisi entas ento. Biasa makeber. Ah, apa makeber? Sing, maksudnya ajak ringan majalan, eh. Tuh, mak ulian belatik ban majalan. Ya, kok biasa di sini tuh, Bang? Biasa. Oh, yang petang-petang biasa, mé besu. Ah? Petang-petang, kata. Ah, dugas né masan-masan sasih kenep apa? Hah? Kutus ongkap. Ah, pesu masih pan jumah pulas. Oh, ya, ungkap tuh pesu, mé, tuh. Pesu. Wih, jam 12 petang ungkap pesu masih. Ah, udah meneng di jauh men lakon. Asih sing. Ijo biasane peteng ne kesemo, eh. Hah? Kesemo lagi. Oh, kesemo. Dia nggak urip di kesemo dulu lagi. Sing kesemo, eh. Jalan-jalan di depan nih. Ah, betul. Wow, ngalih. Nah, sambil ngalih katak lindung ya. Kadén ci nyuluh. Ah, lain malah. Ngalih katak nyuluh. Kadén nang ajang-ajang kéto, kadén. Mémé ngajang beno. Nyén, mémé. Ah, oh. Ngalih. Wih, kerem nu gigi mé. Nyén, mémé. Ah. Gigi luung nu. Wih, kerem nu. Bébé apa demen, bébé apa demen, mé? Jelema lah lagi. Udah. Sing maksud yo, bé, jelema demen kén bé, gitu. Mertan basang, yén sing ngenar bé, tuna nuk. Bayu nuk bana mé. Oh. Harus misi bé. Bé, jin. Sat, bohong, sat, sat. Sing, sing. Yang don ngalih bé, siap kan saat bohong, bang mati, padahal alih bé. Oh, lengah yo. Lengah. Hidup, hidup, udah siap, lengah. Sengap mulu lemah, lengah. Bé, bé, yén ngenar bé siap, apané demenan mé? Yén mé? Oh. Bah, yén bé siap, magenep demen. Apa? Kikil, kikil. Kikil demen. Oh. Baongé demen. Demen. Bé jelema demen. Ah, nah, nah. Sing, maksudné jelema demen ké bé siap. Yén siap to apa paling jané? Apa? Apa? Buluné. Aja buluné. Coba aja buluné celebang kuping ini. Lu jane. Kena ngilu kuping dong. Ada. Oh, ya, lha, keren. Lawar sing demen nih. Lawar. Ada, oh. Yé, demen. Misi getih demen nih. Iraga idup di gumi, bubuhan dini di Kalidasa. Oh, misi getih demen, Mi. Yén sing misi getih sing caon. Wis sing mangan getih nak sing enak bayuné. Au, tuh. Getih, demen. Nah, getih apa paling jane? Ya jelema. Sing, kebon udang, kebon. Sing, lele. Ada jelema ngamah getih. Sing ada. Lu masih nawang apa? Konden suud pemilu ya kok stres ya. Eh, Mi, Mi nawang di Kalidasa nak mati-mati, Mi. Hah? Liu ja nak mati Kalidasa. Kalidasa. Nawang, Mi. Eh, malu, kuda nak mati di Kalidasa, Mi. Yén bulané né, mé ada lebih kén lima. Tawang mah nih, Mé. Adi sing tawang gumi moné. Nah, ya sakti, nah, ya makeber beteng-beteng nih. Awang bisa ngeliat tuh. Sing, maksud sengah, Mé. Ané matiang tuh liak ya, nah, Mé, nah. Hah? Liak ya matiang. Liak. Kan, Mé, matiang. Sing. Matiang, sing. Iya, matiang, Mas, Mé. Sing maksudnya liak, Mé, Mé, liak. Bener uli tuni jak kaliak-liak. Oh, dong kéné. Oh, teka ngimpak lén liat. Uli tuni tanah munyi kemo mai kanti ngano apa adané ngortang getih jelema dong dini. Eh, mending ngomong berdua. Ah, nah, nah. Yén mani tua pelajaran mati pelajaran. Nah, apa? Dong ngamah jelema pelajaran no. Kubuan ngamah jelema ni sing lah pelih. Yén pelajaran ngeliak anggon luung bumi luung dadané. Kéwala ya anggon yang pada jelek-jelek kéné. Siap. Ingetang mani totonan. Siap. Nah, nah, oke, oke. Mé harus ngerti. Nah, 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 buk, buk. Tuh, cang oleh nem lajah mati, nah. Bekeno bah dirimet pejalan mati. Ya, mau lawan dia, mau sing lah pelih ama. Jelas bekeno benak iya ngajah pejalan mati tuh. Aja nih. Ya, ya. Lemo mati di Kalidasa yang sing ulian mémé nyingal nah. Oh. Mémé buinan liak dini. Ajan. Nen. Nah, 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 nah. Eh, cang, cang milu ya, Mé, cang milu ya, Mé. Nah, Mé, cang membela, Mé. Tapi ngetang tanggal 14. Nah. Bisa ngeliat, Mé? Ya. Bisa ngeliat? Oh. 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 Ih, ngaku bener-bener. Wéh, jani bapa orang, Mé. Mé mengaku, Mé bisa ngeliat, nyén Mé nandang idang liak, sejabané Mé ngeliat dini. Nén malu. Nggih. Saja wirimet bisa ngeliat melajin, Ben. Oh? Ijo khusus. Yén dadi ban ngajin ngadep ngrimet pertawang. Oh? Kéwala yén ngadep ngrimet sing nyang. Béh. Pang sing pocol ajin liak sastrané. Maling dija nyang ngaku. Héi, kan jadi kéné. Besik mé ngaku kén iban mé bisa ngeliak. Jadi kal mati aja kami. Nggih. Mati aluh. Kéwala pajalan mati ni rimet tepang beneh. Nah, mati apa? Wéh, nah, mati apa pajalan? Nah, mati terus yang pajalan? Pajalan. Wah, beneh apa nah mati apa pajalan? Pajalan mati ni rimet tepang beneh. Pang sing ngelah pelih irimet matiang, di sing ngelah pelih ké atman irimet nyén jén nuduh matiang. Iya, kan urip les nih. Ya, aduh, bisa ngalih nih. Héi, yén mula nya mati orang, kan? Rimet sing jejeh mati. Mungkin. Wiréh cai teka mai nuduh irimet ngané ngematiang manusané dini madani Kalidasa. Nah, takutnya, Mé, Mé bisa ngeliat apa sih? Sekan bisa. Hah? Bisa. Mé nawang lah mati-mati dini kan? Nawang. Ya, pokoknya nya Mé ngandung sing, Mé. Nén malu. Inggih. Rimet kan bisa ngeliat di Kalidasa. Iya. Nyén ada bisa ngeliat, Mé, sejabané, Mé. Pang sekan pokoknya nuduh anak-anak. Pang sing ngawak ungkapan kawah anak. Engkén dong. Sing irimet jén lajah ngeliak bisa ngeliak di Kalidasa. Ulah. Nyén bisa, Mé? Liu nyén nawang. Kéngkén carané Ada nak nawang balé lén bisa ngiah sejaban bumi nyak ngaku. Oh. Betunggal, eh. Ini buat tengah. Inggih. Yang dipercaya sih. Oh. Ci dot nawang nyén. Dot. Dot. Begitu masjid, Bang. Wah. Lah jani raga jam melajang liak. Wah, raga melajang liak, mani raga duduh. Yo ngamah kan. Duh, seke. Ngalih pisuna nih. Ci dot nawang apa sih? Iya nawang. Yén ci dot tua teng munyin méméné, mémé sing lakar makirig, yén mula sekali manusa né kali dasa, irimet sing kal makirig mati. Cang makeleh ngalih bukti pang jani tu. Ngorin mé muruk. Makelo sajan. Yan cara munyin méné yan sing lantas tepuk cang liak lén matiang cang méné. Matiang. Sekan matiang cang. Gisi cang munyin né. Oké, dong, nah. Jadi kéngkén carané cang nawang, ané bisa ngeliak ini. Lajeng mau ngeliak. Hé, waktu betelah, kéngkén aja main mesti belajar. Kakas irimet angon. Oh, ada pekakas instan? Ada perkakas. Apa perkakas? Pekakas. Pekakas. Ada instan ada. Oh, bo, né angon-angon lakar melajah pengliak. Né madan liak pengeteng, tau? Pengeteng ada jeketeng itu. Sik, liak makeneh jani, pang ada jani, angwan-angwan, rerajahan, sesabukan, angon. Dija jang nih. Hah? Dija jang nih. Tu di legap nih, di balé ya. Mai, mai. Engké deh, deh. Jani kéné nah. Engké deh. Cang kal nyoba dulu. Oh. Kalau ci jago. Nah, cang jagonya di sétra, kakek ci mati di sétra jago cang. Mati dong ci di bawah. Oh, ini kakek gagal. Sakit ada apa-apa. Ah. Cang magelur tulung cang. Oké, dong. Cek matiang nih mirip-mirip. Mirip kita. Nah. Nah, nah, nah. Kalau inget nih. Nah, inget ci mageluran. Udah mati malu. Inget ci mageluran. Mikir mati itu orangnya. Orang, ah. Pangidang cang nyiapin ada nyang karangan bunga gitu. Oh, beragat hitung ini. Sorry ya. Di Panuyut. Ini, ini, nah, nah, nah. Saya coba dulu. Nah, malu. Kita ngosong. Nah, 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 nah. Hah? Cang nyoba malu. Nah. Ini dang nih. Itu di lengapnya apa? Nah, ini alih cang. Yang awak nyemaknya. Dong muluk-muluk nih. Tawang umahné. Eh. Adi aluk cang jagoan dia. Hah? Aluk cang memang ané madan pengliakan. Gimana kuan pang sing pengliak numpak saya orang Cina ibu. Lah, nyén apa bukti? Liakné pasti jelek. Dok itu anu. Kéngkén. Wiréh liak tuh in manusa melajah yén mula nyastra, ya melajah ngelinggih kang aksara di awak ya nih. Man? Nuduh kang pang pajalan matén ya mati bener tawang kai. Oh, gitu. Ada mati belek, bro. Sing juga mati belek, yén mati ulian cing entung ibu tuh mati belek tuh. Oh, ada mati belek. Entung ibu tuh. Tuh ada yang entung ibu sing mati berarti bener itu. Ulian sing tatut yén mati. Oh, berarti sing. Ini ada mati belek, mati. Mati pejalan mati ini. Nah. Bener itu. Oh. Yén liak tuh. Liak kudu liak ada liak, eh. Yén dong. Ada liak sastra. Sastra. Ada ulian panugrahan. Panugrahan. Ada ulian keturunan. Oh, urunan. Ada liak pengeteng. Pengetengan. Oké. Yén ulian sastra melajah. Melajah, oh. Melajah. Yén pengetengan. Ulian beli itu. Rajah-rajah orang itu. Nah, anggap aja nih, cang matakon paling mudah jadi kuda jin sabuk pengliakan. Nah, yén sing bisa dadi macan dadi méng lah. Nek kéto sing dadi nak upakara masih ada berangkat. Oh. Sing dadi ban pipis nih kéto jani tawang. Dadi ban beli pengliakan itu. Dadi. Pengetengan. Bener ngalih penglantih adané. Oh, kéto. Ngalih penglantih, ngalih pengasrén. Heeh. Wiji. Aduh, Bang. Aduh. Eh, adi ada liak setengah mateng gitu. Cang sing ngerti, beseken sabuk méné, sibak misi kuping no. Wah. Né awak kan nyemak bekakas bén yo. Cang bangané Yahud dék nah. Hah? Tapi agak modern dék, liak katrok né. Oh, bo. Oke, Mé. Makasih, Mé. Apa, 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 terus. Mémé! Kéngkén, kéngkén. Kéné rasané dadi liak. Kulit, kulit, tu. Nih, liak kéto bukan kena bang orang. Ah, dongén dadi liak kentuk bungut di tengah. Tuh, gigi. Ijo. Né ané di balé dangin bucu-bucu cuma ya. Ah. Inggih. Makelo to tawang. Bener wék-wék liu. Tawang nyemak sabuk. Né adi nyonyo nyang atep. Tapi ijo. Yén liak ama tapih. Sap. Aduh. Do bejina tapih nyedot ngencoh kéweh. Ah. Kéné asané dadi liak. Inggih asané, Pil. Ini nyonyo. Ah. Banyak jalan yang né, banyak. Kuangan pendek, kuangan. Banyak. Ah. Inggih. Mesti kéto aja, téh. Iya. Eh, tenang, tenang, eh. Mai, mai, sogé. Nyonyo di keles. Nyemak nyonyo. Nyonyo, ulung, onyang sing tetep ati ya. Oh, ya kadang. Bau, bau. Ah. Bau. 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 Iya, ulung. Aku nak malu. Ya. Melang ajang, melang nyonyon ya, melang, melang. Mani liak kilang nyonyo, bro. Né kéngkén, kéngkén milan laku, oh. Apa, bro? Pas wang tegeh. Wang tegeh, né. Konsep nyonyo. Butuh. Wih. Mau beneh, ban. Né cara éngés to kéné dini to. Mai. Awak. Kéné. Né, né pelih, né. Adi mai pesu bulu. Yang sami. Oh, ya, kapten. Ini mémé dini. Oh, kita mau kelot. Nah, nah, nah. Lihat, nah, nah, ajan. Cara adané sengap. Tuh, ragat sengap gitu kau nih. Man. Apa ya ulah nih? Adi bungut si duo. Kelet, kelet, kelet. Kelet, Mé, kelet. Ya, belang nyemak napa kakas. Niki. Mémé. Mémé kéngkén lu adi kéné. Kéné jani poté. Mémé lakar nutup pajalan jainé. Mémé lakar nglekas masih pang tawang jai. Yan begitu lan-lan dada Bang Mémé. Ya, kan kau di dia. Oh iya, penanin mémé. Kénkén tepuk tali perasaan mémé. Lain, lain, mémé. Nah, kulik, kulik. Mémé. Oleh mémé di depan kami. Wah, bebon bungut nih. Yén kéné kénkén mirib perasaan cainé aja. Kéwala di sumpahné cai ngrasuk kanematan penglihat. Halo, dia waé mulih. Kadén bebareng ngajak mémé dini. Pangidih mémé né ketekening cai ajak betul. Nggih. Né jani buktiang. Sing ja mémé kén ngelah temadan Darma Weci, ngelah temadan penglihat dini di Kalidasa. Mungkin ké carané jani mémé. Né jani tutup pajalan mémé né. Ija, ija, mé, ija, mé, ija, mé. Ngungsi ané madan sétra kanda mayu. Yang milu, yang milu. Milu, Ki. Milu. Iwang. Ajak ke sétra. Ke sétra. Ya, toning samangkana enak pada lumaku. Kéwala pangidih méméné besik kén cai. Bibit pradé ngadeg benyek bumi. Ini peliak pesalik. Oyong ibu peyong. Ayo, Mé, ayo, Mé, ke sétra, Mé. Tutup jalan, Mé, ini. Nah, begitu jalan-jalan, Mé. Jalan. Dija, dija sétra, Mé. Awas, awas, ri kerangan sira. Sing karasa suba neked dini di tengah sétra. Mengéngkén jani, Mé. Ngadeg cibo bengu. Ngadeg cibo mi. Ada pun saté, Mé. Hah. Saté babi ada, bakso balung ada. Layah pun basang sih. Seduk, Mé. Jani iwasin kikala sambil medetek penuh jani. Ya, ya. Aduh, bungut jatuh semua. Engkén, Mé, siap-siap. Engkén, Mé, siap-siap. Mémé sing kesiap-kesiap. Wiwas enggai aja ketelu jani. Nyén mirib ada teka mai ke tengah sétra. Nah, begitu lan-lan nyilip-nyilip, Mémé. Yang bener tongos. Nah, nah, nah. Wah. Oh, dini kan ider-ider, Mé. Cerita di pojok. Sing cerita pojok, celulu nih. Eh, ah, jani suud ci ngomong buka kéto, ning adan Panamaya. Alah, ingat anu, Pak. Lah, ngajang iklan ci dongos. Pang sing kanti Betara bener aja apa? Nggih, nggih, Mé. Ya, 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 Mé, ya, Mé, ya. Nggih, nggih. Ayo, Mé, ayo, Mé, cepet, Mé, kalian apa, Mé? Anu,